Salam hore, Om Swastiastu. Halo Sobat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah berada bersama seseorang pelaku seni yang mungkin salah satu idola request daripada kalian semuanya. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, langsung saja kita bakal ngobrol bareng Aji Wijil Slamet. Om Swastiastu, Aji. Om Swastiastu. Wih, kicak tumben tiang ketemu niki, Aji Wijil Slamet. Tumben sekali. Tumben sekali dan tidak pernah kita satu panggung. Aduh, nggih, ya, nggih. Benar ya. Belum pernah. Mudah-mudahan sih ke depannya. Astungkara. Kira astungkara, astungkara. Astungkara, setia. Nggih, nggih. Oh, ja, ingat-ingat nak dadi aja nyalonarang dadi. Nggih, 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 Pak Kangen, nggih, Pak Kangen. Nggih. Nah, tadi mungkin sudah menonton kan obrolan tiang sareng Penasar Sugih. Nah, jadi sekarang tiang sareng partnernya. Patut? Patut. Punapi gatra, Ji? Becik, astungkara becik, sehat, kenak rahayu. Ha, meskipun di kala situasi masih kedatangan Omikron, nggih, kita tetap harus sehat, nggih. Harus sehat, harus semangat, tetap berkarya. Tetap berkarya. Nggih. Napi malih? Tetap makarya. Berkarya, makarya. Benar, benar. Nah. Ngalih gaé men jani nak ngigel bo kéné to, bo sepi kanggoang gaé né lénan jema. Napi pekerjaané matiosan niki sebelum tiang ajak ngobrol ring seni? Napi mangkin niki? Tiang PTT tiang. Napi nika PTT né? Pegawai tukang toktok, oh, kénten. Noktok kayu, noktok paras. Tapi kan menghasilkan, oh, noktok jati nika. Noktok paras nggih. Tukang TU, tukang ukir ada. Nah, iya, iya. Ji, nah, tiang mau ngajak Aji ngobrol niki seputaran Aji berkesenian, tapi sebelum nika perkenalkan diri dumun. Nama lengkapnya, nama panggilan, kelahiran, taler asal. Durus. Nggih. Om Swastiastu, semeton sami, titiang perkenalkan, nama titiang Déwa Madé Slamet. Asal titiang saking Banjar Kebon, Susut Bangli, Sulahan, Susut Bangli. Kelahiran titiang tahun 79, cuma KTP-nya 78. Dumun karena orang tua nggak tahu tanggal lahir, yang ingatnya Tumpek Kandang, Manis Tumpek Kandang, lekan tanggalnya sing inget, tahu inget Manis Tumpek Kandang kan. Oh, tapi kan itu bisa dicari, Ji. Tapi kan sekarang astungkara udah ada kalender Bali kan gampang nyarinya. Tanggal lahirnya sih tahun 79. Asli 79 niki? Asli 79. Berarti bukan 78? Bukan 78, 79 tiang lahir. Kari alit. Alit, karena beragnya alit. Iya, iya, iya. Nah, Ji, kalau nama panggilannya sira? Nama panggilan tiang Aji Slamet, nggih. Aji Slamet di Banjar. Di Banjar Aji Slamet, kadang-kadang yén wénten nak ngalih Aji Wijil. Aji Wijil nggih di Banjar. Karena Aji bergelut di bidang wijil. Wijil, sebagai pragina di wijil pengarcan. Nah, sebelum nika di masa kecil, pas sudah bergelut dengan seni, boleh diceritakan secara singkat awal mulanya tertarik dengan seni? Tertarik dengan seni, ya kalau latar belakang sih nak lingsir ten wénten seni. Oh, tidak ada keturunan? Seni sih, cuman seni anyaman, dumun nak lingsir niku seni anyaman. Oh, berarti kalau kesenian modelnya ke tari, hiburan ndak ya? Ten. Oh, berarti tari ten, cuma karena tiang sendiri tertarik ningeh-ningeh arja di RRI, dumun kan hari Minggu pasti ada arja kayang mangkin kari RRI niku tiang tertarik, demen tiang madinguang nak matembang niku. Iseng-iseng tiang ambilang, tiang kadang-kadang nyemuh jijih di natahé. Mireng nak matembang. Jak asik asané, iseng tiang sambil belajar matembang, kénten. Apa né dadi ben nuut bedik-bedik, tuut tiang. Itu waktu masih kecil tapi sudah? Sudah tamat SD. Oh, sudah tamat SD. Iya, iya. Dari SD sih sudah tertarik tiang karena dumun waktu SD masih sering nyareng-nyarengin lomba-lomba magending ke antar SD niku, lomba antar SD. Lomba magending. Lomba-lomba magending. Tapi mupuh. Mupuh, mupuh, tapi kan Kalau mupuh dumun nika kan, lomba macepat. Nggih. Ah, ya, ya. Macepat dumun. Polih juara. Polih juara tiga. Oh, astungkara. Astungkara. Astungkara, agat juara niki, guys. Nggih. Ya, ya, berarti berawal dari nika. Berawal dari nika, akhirnya demen tiang magending-magending, akhirnya wénten nak lingsir-lingsir ring banjar, dingeha lah gending tiangé. Wah, luung gendingé, ngaé arja, kata. Kéngkén carané ngaé arja. Nah, kenal jak pragina sing ada. Akhirnya tiang tertarik, ampun tiang melajah ngukir di waktu nika di Bangli, tiang hobinya kan demen mesti tiang ngambar jak ngukir nika. Akhirnya tiang belajarnya di Bangli, wéntenlah perkumpulan arja drika, tiang tertarik mau ikut kénten. Akhirnya ukuh tiang ikut, tiang ditawari waktu nika sama almarhum Beli Madé Taker nika, sama almarhum Beli Kacong yang dari Apuan, ditawari tiang dados Désak Rai. Cuman tiang ndak tertarik dengan peran nika, akhirnya mentok tiang, buung tiang melajah. Oh, awalnya disuruh jadi peran cewek. Désak Rai nggih, karena tiang tertarik. Akhirnya mentok tiang sampai lama ten masih tiang ngalih guru, akhirnya tiang ketemu sareng Pak Ketut Toris yang dari sebelah banjar tiang nika. Ragané ampun luas-luas ngigel, ampun pragina ragané. Tiang coba ngorta-ngorta sareng ragané karena tiang waktu nika punya tokoh yang tiang gemari waktu nika, Pekak Serod kari almarhum nika. Kari ragané eksis waktu nika. Atuang lah tiang mrika. Terus melali tiang Pekak Serodé ring Penatahan, sampun kénten, ampun tiang ngorta kal, Kak, tiang kal muruk ngarja, Kak, ajin tiang, Kak. Jeg rauh gén mriki, kénten raos ragané dumun. Ragané polos, ragané. Ampun kénten, karena keterbatasan transportasi waktu nika tiang sepeda motor ten ngelah. Akhirnya batal tiang melajah mrika. Tapi tiang waktu Sing panguruk nak orang nyemput. Ini masalahnya panguruknya patuh sing bisa negakin sepeda motor. Ya, ya, ya. Akhirnya batal. Akhirnya batal. Batal. Hah? Akhirnya lama-kelamaan tiang di banjar nika pun, karena dumun kan malih kembali niki nggih, di banjar nika dukungannya sangat luar biasa. Karena waktu dumun nika wénten arja ring banjar. Wénten arja ring banjar, tiang sering ngayah-ngayah truna-truna kari truna-truna di pura kan, cingak-cingak payas-payas niki kari. Uling nika tiang malih tiang tertarik. Artinya ingin tiang membangkitkan, mulailah tiang ngorta sareng klian banjar waktu nika. Klian banjar, ampun kénten, "Ayo, bangkitang arjane yuk," kénten tiang. Ampun kénten, didukung waktu nika, malih tiang matur jak klian adat, tiang didukung penuh untuk membangkitkan nika, termasuk di waktu belajar nika difasilitasi wedang di pura tiang muruk niki. Sira yang ngalih ngajarin tiang nika? Nika pun Pelatihnya yang datang? Nggih, Pak Ketut Toris tiang ngalih pelatih. Oh, iya, iya. Atas nama adat niki. Nama adat tiang ngalih pelatih pun kénten muruk di pura. Nika termasuk klian banjar tiang waktu nika ikut melajah nari. Ampun kénten, bangkitlah hiburannya di banjar dumun. Oh, berarti itu memang akan ada pementasan waktu nika nggih. Makanya mendatangkan pelatih kan ya, Tan, ya? Sebelumnya ten wénten rencana pementasan. Oh, baru hanya sekedar latihan. Nggih, baru sekedar latihan karena tiang istilahnya prihatin lah manggihin penglingsire dumun sampai ten wénten generasi kénten. Karena penganggonya nika panggih tiang betapa semangatnya nak lingsir-lingsir dumun. Benar, benar. Mangkin tiang tertarik, ampun kénten tiang oleh dukungan penuh kan tambah semangat tiang. Akhirnya tiang ngaé arja, napi waktu nika prembon, prembon Penyalonarangan kayaknya nika. Tiang ten begitu paham masih, ampura yén salah kénten nguningang. Ampun kénten, nyidang tiang ngaé asebun. Asebun artinya satu banjar nika lengkap nika. Nah, sekedar jalan lah dumun. Nah, itu pas tiang Anggar Kasih Parang Bakat nika, Anggar Kasih Parang Bakat dipentaskan nika. Anggar Kasih Parang Bakat. Nggih, Anggar Kasih Parang Bakat. Di B berarti. Nggih, di B, di B. Waktu niko Beberapa tahun yang lalu. Penontonnya rame karena tumben-tumben bangkit anu niko. Berarti Aji langsung menjadi wijil. Nggih, tiang memang wijil peran. Berarti siapa yang ngasih peran sendiri? Saya mau wijil. Tiang minta sendiri dari Dam, saya mau jadi wijil. Nggih. Ah, nah, Dikasih peran wijil sama Pak Torres waktu niko. Berarti secara tidak langsung Aji juga pengennya jadi wijil kan gitu ya? Nggih. Ah, akhirnya mau juga diajarin jadi wijil. Nggih. Ah, pentaslah di Di Pura. Di Pura Anggar Kasih Parang Bakat. Di B, oh, beberapa tahun yang lalu. Cek ingat nih kan, itu pertama kali pentas. Nggih, malih siki niki, guru tiangé niki, Aji Kono wastané saking Lumbuan. Sareng kalih pun ragané ngurukang. Yang satunya kan Aji Kono niko kan ring tabuh ragané, termasuk ngigel, ragané uning, Pak Torres memang ngigel, ragané ngurukang basic tari. Tapi dia waktu pertama pentas niko, karena penontonnya rame, nak tumben-tumben ada hiburan, nak liu kedék yang tambah semangat. Padahal nu belog. Waktu nika Aji wijil napi? Wijil buduh. Wijil buduh. Terus penasarnya? Penasarnya Orang di sana juga. Nggih, satu banjar. Oh ya. Akhirnya setelah nika, setelah pementasan nika kan ten sirap-sirap niki. Ah, pasti ten sirap-sirap. Nggih. Ulian demen lah rame nak kedék. Saja ya lagu luwung ya gitu. Berpikir masih ternyata masih banyak kekurangan. Kayang mangkin masih banyak kekurangan. Berarti setelah ngigal, setelah pertama kali ngigal rika, Nggih. Nah, sira yang ngajak malih akhirnya keluar menari? Keluar niko ragané pun Pak Torres. Oh, Pak Torres, nggih. Diajak keluar. Diajak. Tiang Nu nampingi ragané. Nggih. Nampingi ragané pun kénten, nampingi niko ané uling jumah tiang bareng satu banjar niki. Niko ajak tiang si pentas. Tapi ragané nadat peran ragané Pak Torres niko kan nak kénten, patih waktu dumun. Patih sareng penasar. Yén ragané ngambil patih, penasar né uling satu banjar tiang tuh ajak tiang. Oh, berarti itu partnernya, Nggih. Paketannya. Nggih. Ngigal niki. Ngigal. Milah. Tan yo milah san. Nah, model deh, adalah sebulan tuh. Nggih, ada. Setiap hari bisa dikatakan kan minternya turang ayah. Dan setiap hari yang waktu niko kayaknya tiang kan nak durung begitu banyak punya teman di Pragina kan belum. Iya, iya. Karena baru Pragina satu sebun, satu sebun belum dikenal. Cuma tiang yang bikin tiang semangat niko kan dukungan naé nonton, ané terutama né uling satu banjar lah, terusang, terusang, terusang gitu. Iya, iya. Padahal seken ya luung nih gitu. Tapi demen masih ajem-ajem demen hati. Iya, iya, iya. Tapi astungkara bersyukur karena ulian ajem raga semangat tadi. Dan akhirnya kan sudah nih, udah mulai, berarti setelah dengan Pak Torres ya? Nggih, Pak Torres. Akhirnya malih ketemu tiang sareng John Babe. Nah, niki katanya juga lama ya, Nggih, John Babe. Sareng Om Lama Dedi tiang. Sugar. Lama sareng John Babe dumun. Nah, niki kok bisa ketemu sareng Dedi Sugarnya tiang nika? Ah, niko kisahnya patuh masih, tiang tajak Pak Torres, kebetulan Pak Torres tuh ngodalin di sanggah ragané. Ngalih lah hiburan, tiang belum kenal sama John Babe. Waktu niko tiang ajak ngigel, ih, aku sing taén keluar nih bu kéné, lek adi ngajak nak lén-lén gitu. Gitu. Nah, sing do nak lén ajak, oh, né uling jumah ké ajak. Akhirnya tiang ajak né uling jumah, ngigel kemo tiang kan belum berani ngajak pasangan karena ten punya pengalaman tuh. Akhirnya tiang ané uling satu banjar niko ajak tiang. Ngigel tiang driko. Ah, John Babe itu perannya dadi, kalau ndak salah dadi Prabu. Ah, kenal lah driko. Tiang aja kenal. Kenalan nggih saking napi, tiang saking Bayung Gedé. Gitu. Tiang kari payasin niki. Iya. Pak Torres mayasin karena belum bisa ngerias pedidi nggih. Riasan sing lah, di bisa riasan sing apa? Ji? Tahun berapa nika? Sekitar tahun, kalau ndak salah tahun 2008. Oh, iya. 2008, 2007, 2008. Ketemu, kenal sareng John Babe, akhirnya John Babe beralih ke penasar. Tiang diajak ngayah mriko. Akhirnya, dilirik lah sama, nggih. Oh, tiang ajak, oh, ragané astungkara mesti ragané. Bersyukur tiang mulai tiang punya teman, akhirnya tiang Oh, baru diajak. Punya teman. Nggih, baru. baru punya teman pragina yang di luar. Ah, di luar. Oh, akhirnya tiang diajak ke, ija ja ada job, ajak tiang. Kelo tiang. Tapi tiang juga habis nika wénten malih Déwa Puja saking Sulahan. Kadang-kadang ragané kan perannya juga di Penasar. Pun kénten Pak Maret yang dari Banjar Blumbang nika, nika makelo masih tiang sareng ragané. Habis nika pun, tapi tiang nak freelance to kadang-kadang ki malih yang matok nika dumun John Babe, sué tiang keliling. Nénten sareng Beli Rencana saking Selat Peken, ko sué tiang. Tapi peran ragané manis, cuma tiang agak likad lah nimpalin tiang, peran tiangé agak bodoh. Kadang-kadang tiang nak, napi adané? Yén pakem manis kan agak sulit sekali dipelajari nika. Agak mapakem nika ya. Mapakem nggih tiang. Banyol. Nggih, tiang ten Sing dadi ngebanyol manis. Dalam ijil buduhné nyana. Sulit bagi tiang nika untuk mempelajari, akhirnya tiang putuskan pun ke buduh kan. Nggih, sulit sekali nika. Akhirnya tercapai buduhnya ya. Akhirnya tercapai nggih. Buduhnya. Astungkara 50% kanggiang deh kalau mamargi nika kan bersyukur sekali. Nah. Syukurnya kan banyak punya teman, pun kénten diajak nari, belajarnya drika malih banyak pelajaran yakti drika. Di teman-teman ampun kénten, arné sué sekitar tahun 2011, 2010, 2011 nika ketemuan lah tiang sareng Beli Kangen, Pak Kangen. Di mana pertemuan pertama nika antara Pak Kangen dengan Aji Slamet nika? Nika cinloknya ya, cinlok pertamanya nika bukan cinlok, Aji Topok waktu nika nelpon. Ding, ngigel nih, ring napi tu Aji? Di Tabanan. Sira nyetelin titiang. Kangen. Wih, tiang kenal ten, mukane ten tawang tiang dan Beli Kangen waktu nika. Ane kén madan Beli Kangen. Tapi namanya udah dikenal kan, dan udah dikenal nggih. Oh, padahal kan orang terkenal itu, Pak Kangen itu. Oh, masa ndak kenal? Orang terkenal itu. Dikenal nika. Ampun, ampun, ampun tepuk-tepuk, ampun di TV. Cuman tiang wajah aslinya durung uning kénten. Oh, iya, iya. Artis tuh. Artis tuh. Terus akhirnya Ija mangkin ragane nggih. Nggih. Ija kadang nika nggih. Luar negeri kan. Taiwan minab. Karya di Taiwan ya. Nggih, minab nika. Nanti kita hubungin nih. Ampun. Oleh-oleh. Ampun kénten. Ketemu tiang drika. Tiang durung ampun ke di Tabanan tiang karena berangkatnya beda mobil, dua mobil. Ragane dumunan mungkin mobil dumunan, tiang sareng Gus Aji Topok satu mobil. Sareng Emek Cablek. Pun kénten ke drika tiang ten tawang ampun di lokasi. Ane kén ya madan Beli Kangen metaken ya. Mek, Mek, niken madan Beli Kangen. Tujina lah di pojok ragane negak joh jak tiang. Negak ragane. Oh, sombong sekali. Sombong sekali. Sombong. Oh, berarti banyak metakon. So, terkenal kan memang gitu. Sok cuek. Ijo kadang Penasar sugih. Penasar sugih kan. Negak di pojok. Tiang waktu nika pengalaman tiange, aduh, kebus dingin tiang berangkat. Kebus dingin berangkat, sampai dipijetin sama Gus Aji Topok, harus ngidang ngigel. Kuping tiang bongol nih karena ngerug kondisi ten luung dong. Mau kénten, di mobilnya kan ngerug sampai di lokasi ten ningeh napi. Iya, iya. Ampun kénten habis tiang merias, alih tiang lah Beli Kangen nika. Alih Beli kanggiang malih bos nggih. Nggih, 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 sareng-sareng. Akhirnya waktu nika mulai lah keluar Penasar, ragane nyaranang cepokan dan keluar. Pesune kénten. Akhirnya tiang cepokan keluar, astungkara waktu nika Ican Widi wénten, artinya wawu siki ngraos tiang jak ragane nika wénten anu, artinya semangat, gitu ya. Briak. Mau marah pesu, bebriak. Demen atin tiang, gelem tiang ilang. Nih, ilang gelem tiang. Nih, langsung sehat kan? Langsung sehat ya. Obat dokter, suntikan dokter hilang. Hilang gelem. Nggak ada guna, benar. Tapi ke jumah bin gelem. Bin gelem. Mana nih bin mesuntik karena apa megadang? Gitu, ya, ya. Dan akhirnya nika yang pertama kali. Yang pertama kali. Dengan Penasar Sugihnya nika, nggih. Pakangen. Akhirnya selantur nika. Selantur nika, di-calling ragane. Di-calling, sering tiang di-calling karena kan ragane lebih lais ragane. Iya, lebih pasti. Lais. Berarti ragane ne ngoling. Nggih, ragane ngoling. Iya, iya. Tapi tiang juga sareng teman-teman, siapapun yang ngajak tetep tiang jalan. Tetep tiang jalan. Sira yang dumunan nang enak. Nggih, ya. Nggih. Iya, iya. Nah, Aji, niki kan bisa dikatakan partnernya Aji mangkin ya Pak Kangen kan gitu ya, nggih. Yang paling sering diajak nari kenten. Berarti hampir bisa dikatakan dari 2008 ya? 2008 yang mulai. Mulai dados arjanya? Mulai keluar. Keluarnya. 2007 mulai tiang membangkitkan seninya di pura, di banjar. 2008 mulailah. Mulai keluar. Nggih, wenten. Kemana aja Aji udah pernah nari? Kuta, Legian, pernah ndak? Bukit pernah ndak? Kemana aja, Ji? Pernah sih, cuman jarang-jarang mriko daerahnya, paling sekitaran riki. Nah, Bangli, Tembuku, nah, Gianyar jarang-jarang, karena kan di Gianyar praginanya pun banyak. Iya, iya, iya. Ring Tabanan, nganin cuma sih, cuman langah-langah lah. Negara. Kang yang Negara, taen cepok. Di Art Center? Art Center naenin. Pernah. Art Center naenin. Itu dalam PKB? Dalam PKB. Mewakili? Mewakili Bangli. Oh. Arja. Arja dumun. Gini, apa namanya, Parade Arja? Parade Arja, nggih. Oh, iya, iya, iya. Dua kali? Berapa kali? Tiga kali? Berapa kali? Empat kali? Kalau ndak salah tiga kali, ampun. Tiga kali. Tiga kali. Waktu pentas pertama tiang Wijil Manis. Wijil Manis, agak bingung tiang karena anu, pelatihnya tiang menempatkan riko, waktu niko Bu Murdani pembinane dumun. Oh, berarti sareng Penasar Manis ya, anu? Dumun pertama sareng Beli Mangku Darsano. Iya, iya. Nggih, Penasar Manis niko. Meh kewek saja. Berarti lebih nyaman di Penasar Buduh ya? Lebih nyaman di Buduh, nggih. Padahal Selama berpaketan dengan Pak Kangennya, pernah dimarah atau gimana ya? Sering ragane kadang-kadang ngoel masih. Ngoel masih. Ngoel, lamun sing misi anune ngoel. Ngoel. Tapi, sebenarnya dipotong, tapi masuk kanan keluar kiri. Bogen anunya bin kedek. Gitu ya. Nah, karena itu kan mendidik biar lebih bagus, ya. Ya, benar-benar. Nah, Aji, sepanjang jadi pregina, suka duka wenten ndak pengalaman-pengalaman yang sulit untuk dilupakan? Yang sulit untuk dilupakan, lucu sih pengalamannya dumun. Ngigel di, kalau ndak salah di daerah Kintamani, kecatur niko. Wenten udah habis ngigel kan jam 2 malam, balik. Balik sampai di sebelum pertigaan Catur niko, kan ketinggiannya agak miring niko. Mobil temen tiang niko minjem mobil dinas napi niko ten tawang. L300, jeglah lengesne. Terpaksa ngoyong diko di kene di tengah mobilnya tidur karena waktu niko angin barat sajan ten ngidang di sisi. Akhirnya nunggu sampai jam 4 pagi. Jam 4 pagi niko wenten nak lewat, nak ke pasar. Niko anu tiang, stop tiang. "Pak, Pak, tulung jebos, ijo wenten dagang bensin," gitu. Ternyata di samping tiang niko nak warung niko medagang bensin. Cuma ne tidurne joh betenan di pondok. Oh, gitu. Akhirnya nak lingsir niko ngatehin tiang nunang ke pondok nak niko numas bensin. Akhirnya numas bensin, boleh numas bensin. Jalan tiang balik. Sampai tiang di samping rumahnya almarhum Pak Made Taker, Selat Peken. Jalan sempit, wenten truk nunang bias, jam 5.30 pagi. Jam 5.30 pagi, ampun kenten, malih tiang ngoyong diko. Ngoyong, ngantosang peng tuun bias truk, maro ngidang balik. Kok liu sajan, oh, kalau balik ngigal kan iki gini ya, rintangannya ya. Karena bos sumpek ngoyong di tengah mobilnya ke sisi, paling mobilnya tas yang di depan, yang di bawah, di samping sopir, jang tiang ditu tasné. Wénten, akhirnya wénten lah speaker munyi niki. Speaker niku agak ngrebek munyiné. Speaker niki apa, Pak? Speaker, long speaker gedé. Speaker. Nggih. Di sebelah, mungkin di sebelah banjar niku ngrebek munyiné. Teman-teman tiang wau pertama munyi speaker niku ampun masuk ke mobil karena terpengaruh takut masuk onyang ke mobil, onyang makapluk, blak, blak, blak. Masuk ke mobil, pedinguang makelo, ternyata nak kéné to, nak Menteri Sandio. Oh. Nah, karena speakernya yang rusak niko. Masuk dia akhirnya starter mobil, starter mobil, mobilnya lagi konslet. Kabelnya di depan niko wénten kebakar, tas tiang pun di depan. Akhirnya yang saya ingin tanyakan, jam berapa Ji nyampe di rumah? Akhirnya jam 6.30. 6.30 pagi? Nggih, 6.30 nyampe tiang. Oh, padahal suud ngigelné ibané jam kuda? Jam 2 malam ampun balik. Balik. Sebenarnya kan dari rumah. Jumah bin mesti meyak, Kak. Meyak jak kurang. Ya, nggak gitu juga lah, Pak. Jak kamu nih. Nah, itu pengalaman yang ini ya. Pengalaman, aduh. Oh, iya, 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 benar, benar, benar. Nah, kalau apa namanya, pengalaman gini, sukanya, itu kan anggap dah duka. Kalau sukanya, polih jinah. Sukanya sih pasti polih jinah. Polih jinah. Cara raos nak polih medagang, apa orang nyak masuk, nak raga kel dot mabanyolan, nak kedék ica, ditu letak demen. Nunas mapamit ajak panitia ping Nggih, ping 10. Om, tiang pamit, Pak, tiang pamit, Pak. Iya, iya. Itu kalau sudah Iring, Pak, pamit. Itu kalau sudah banyol. Nggih. Nah. Yén ten banyol, Bu, pecak nyelisih timpalé ring gandong tasé. Gandong tasé jep, pang sing raga kadén pragina. Oke. Nah, Ji, kalau dumunan Aji niki, napi nah sebelum pandemi nih, bicara sebelum pandemi, nah lah pun masolah kan kénten ya. Nggih. Bisa dikatakan semua aktivitas kan masih tetap jalan. Jalan. Calonarang, prembon dan lain sebagainya, kan kénten ya. Nggih. Yén setelah pandemi, napi kegiatan Aji di rumah? Back to rutinitas ngukir malih, noktok malih. Karena nika pekerjaan pokoknya ngukir, ngukir. Berarti jati ngukir iki nggih? Ngukir. Kang ngukir. Varian Bali kena ya? Ngukir paras dumun sih. Pertamanya di kayu tiang. Ngukir kayu, pun kénten karena jenuh, karena ngukir kayu di rumah, mangkin beralih ke paras. Ke paras. Polih ambil melali. Oh. Melali ambilang. Iya, iya, iya. Napel juga kan ada? Napel masih, nggih. Aji ngaryanin tapel. Nggih. Ngadol tapel niki. Tapel napi? Tapel nika pun topéng, dalem, barong kadang-kadang. Oh, berarti yén nak ngorder kan bisa nggih? Bisa. Oh, langsung niki. Oh, bisa, bisa langsung dipromosikan, Ji. Bener loh. Cara nak sebet ada. Oh, oh. Tar dulu, Ji, Aji nanan kalau misalnya apa namanya, itu kan bisa buat tapel sendiri kan, dan lain sebagainya juga. Berarti kan Aji juga nyalanin topeng juga kan? Topeng kadang-kadang tiang paling, untuk karakter topeng itu belum bisa terlalu, tapi belum bisa memahami, nggih. Oh, belum masuk. Ya, belum masuk. Karena belum terbiasa di sana. Nggih. Lebih enakan, nggih, lebih enakan mapayas, nggih. Nggih, nah, masalahnya kan pang nyak bagus gitu masalah. Oke. Makanya milih aja. Yén topeng kan sing lah. Oh, gitu ya. Pakemnya kadang-kadang niku kan yén topeng kan mempelajari karakter niku yang masih sulit, tiang. Ah, nggih. Iya, iya, iya. Masih sulit sekali niku. Boleh dong, Ji, Ji, boleh promosiin, Ji. Nggih. Sira ja jane kayun jagi makarya ukiran paras. Paras, durus. Hubungi manten tiang. Ah, di mana hubungin, wénten IG, Facebook? Facebook ada? Facebook wénten. Facebook tiang Déwa Aris. Déwa Aris. Nggih, Aris. IG? IG? IG tiang pun Déwa Aris nih. Déwa Aris. Déwa Aris, nggih. YouTube? YouTube ten. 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 Nah, cuman itu. Tukup wénten. Kutup, kutup. Ya, ya, ya. Oh, berarti back to lagi, apa namanya, ya, noktok. Nggih. Di samping juga sebelum pandemi pun masih tetap kan? Tetap, yén ten ya. Yang ngigel, nggih, ke pekaryané. Nggih. Karena nika pekerjaan pokok. Ya. Nah, untuk napel mangkin napi manten order tapelnya? Mangkin wénten barong. Barong. Nggih. Oh. Topeng. Topeng. Bujuh. Bujuh. Ijo. Nggih, nika penasar sugih lah. Oh. Untuk barongnya ada yang gratis nih. Apa? Mulai. Parasnya aja deh nanti, siapa tahu ya nanti Kucita punya rezeki. Nggih, astungkara. Tapi di Negara ji. Nggih. Ke Negara ji. Ke Negara. Ke Negara nggih dados. Oh. Siap, siap, siap. Iya, iya. Tinggal di-calling aja. Nah, Ji, tadi kan tiang juga udah sempat juga pernah ngobrol sareng Pak Kangennya. Itu katanya juga ada rutinitas nari di krematorium ya. Nggih. Kremasi juga. Berarti kan nika juga salah satu kegiatan kan? Tiang ten sareng rika. Oh, nggak ikut juga di sana. Oh, ikut topengnya aja ya. Nggih, ikut topengnya aja. Oh, gitu. Tapi kalau tiang juga nopéng paling tututan manten masih wijil, kadang-kadang untuk di banjar nika. Oh, iya, iya, iya. Nah, terakhir deh harapan ke depannya, Ji. Niki kan udah dari 2007 udah bilang sampai sekarang, jeda 2 tahun lah pandemi kan. Harapannya niki ke depan dalam berkesenian. Kalau untuk harapan ke depan sih mudah-mudahan sih niki jagaté pang normal sekadi dumun, pang mawali, artinya segala kegiatan yang berhubungan dengan seni punika pang bangkit malih. Benar, benar, benar. Bangkit dalam artian nak beraktivitas ngodalin, mresidang, hubungannya kita sebagai pelaku seni di Arjo atau prembon Calonarang kan drika. Kalau wénten nak ngodalin ampun, wénten nak ngalih nak Calonarang. Paling tidaknya wénten lah nak ngrereh 1 bulan sekali, bersyukur sekali kok. Ya, ya. Di samping juga untuk bisa menghibur diri sendiri, menghibur orang lain, dan napi asané, nah polih nunas sarin taksu nika. Benar. Jadi harapannya tuh semoga pandemi cepat berakhir. Kita sebagai, apa namanya, pelaku seni, pelaku seni yang memang di panggung, yang memang di panggung payuk jakan, payuk jakan, ya, semoga bisa kembali beraktivitas, bangkit lagi, bisa menghibur masyarakat semuanya. Astungkara, astungkara. Ada lagi, Pak? Pasti semua harapan teman-teman di Pregina pasti harapannya seperti nika. Nggih. Mudah-mudahan mawali. Nggih. Mudah-mudahan mawali niki nggih ya, gelis metilar, Omikron metilar. STI beralih, STI beralih, ini nyuting-nyuting pipa. Ini bagian dari salah satu aktivitas. Ini kita membuat kegiatan. Nggih. Benar, kita membuat kegiatan yang mudah-mudahan juga sira uning dari yang masyarakat belum tahu wénten pregina yang namanya Aji Wijil Slamet. Nggih. Nah, dengan tayangan ini, niki titiang unggah, semeton sareng sami. Astungkara. Uning jadi penasaran. Nggih. Diundanglah Aji mengigel mrika. Nggih, mudah-mudahan. Kénten. Niki YouTube niki kan tingkat dunia. Sira uning nak Amerika nelpon. Oh, gitu ya. Oh. Bahasa Inggris. Oh, gitu. Tuh buke uang nih. Sekali apanya ini ya. Berangkat gén ke Amerikanya. Siapa tahu kita bahasa Inggris yang bisa. Kita kan tidak pernah tahu ya, Ji, ya. Hari ini, esok juga kita kan tidak pernah tahu. Nah, jadi ya kita tetap bersemangat aja. Bersemangat dan berusaha. Mudah-mudahan sira uning dengan tayangan ini mulai lagi apa masyarakat mengundang. Nggih. Astungkara, mengobati kerinduan, semua juga kangen dengan hiburan, kan, kan ya. Ya. Aji, terima kasih banyak niki atas waktunya. Mudah-mudahan lain waktu kita bisa nanti kolaborasi, sira uning. Mudah-mudahan ketemu ring panggung. Panggung, benar ya. Nah, EO-nya, sponsornya ini biar dengar. Ah, tolong nika nggih dibentuk nika nggih, sira uning Banglinya nika membuat festival atau apa, STI nika siap kok. STI. Hubungi Kucita Dewi. Ah, napi, napi? Di kebon. Di kebon. Di kebon. Oh iya, sira uning nanti kan dari Aji mungkin ngupah kita, Aji nika nyarengin. Kita buat prembon gitu nggih. Coba di kénten negosiasi nika harganya nggih. Mulai dari hari niki nggih. Siap. Juga bupatinya kan kita tim suksesnya. Benar, dulu kita tim sukses. Ini, jadi undang niki kita kumpulin semua seniman-senimannya gitu kan di Bangli. Ya, dia mungkin jadi guest star-nya, cie, guest star. Tiang mengharap sekali. Ya, mudah-mudahan itu bisa terealisasikan, kénten, nggih, Ji, nggih. Astungkara. Nggih, Aji, terima kasih banyak nih, nggih, atas waktunya. Jadi tiang juga uning, masih banyak juga pregina-pregina yang, apa namanya, akhirnya dari tidak tahu kita menjadi, nggih, tahu. Benar kan? Dari yang tidak kenal kita menjadi kenal. Jangan sampai dari yang tidak, nggih, cinta menjadi cinta. Jangan sampai gitu ya. Ternyata tidak ketemu kenalnya di panggung, ternyata, ya, kita kenal di sini. Benar, benar. Nggih, ya. Ji, niki tiang wénten sponsor, ini dari New Nirmala Oil yang sangat mensupport sekali OR kita. Ini jadi setiap seniman itu yang OR dengan tiang itu diberikan satu buah minyak New Nirmala Oil. Wih, suksma banget niki. Mudah-mudahan niki bermanfaat. Niki minyak New Nirmala Oil niki terbuat dari bahan-bahan yang alami, rempah-rempah yang alami dan juga buah kelapa. Jadi untuk kegunaannya napi manten? Wah, ini hampir meredakan hampir semua jenis penyakit. Jadi caranya nika bisa dibalurkan seluruh badan atau di area yang sakit. Dan juga niki khasiatnya sangat luar biasa, juga bisa diminum, Ji. Nggih. Tanpa bahan pengawet. Niki. Yén basang klias-klias dadi Benar, diminum 1 sendok. Diiringi dengan air hangat. Maag, asam lambung, batuk kering atau apa nika yang ada di dalam nika dados diminum. Manjur. Tapi kalau sampun habis niki ring dija tiang mesen? Hubungi titiang niki di kontak person. Ini ada di sini, ini di bawah. Sudah ada di bawahnya. Oh, nggih, nggih. Berarti gampang untuk selanjutnya kan gampang sekali nih nyarinya. Mohon dipromosikan niki demi kesehatan kita bersama. Siap, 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 siap. Open reseller New Nirmala Oil. Dan juga, Ji, niki wénten dari Koperasi Dana Mandiri. Nggih. Nah, ini Koperasi Dana Mandiri ini sudah berbasis digital. Jadi bisa di-download nanti Play Store-nya di On Time KSU Dana Mandiri. Jadi untuk lebih lanjut, lebih lengkapnya, yang ingin tahu lebih banyak tentang Koperasi Dana Mandiri juga bisa langsung ditonton di YouTube-nya KSU Dana Mandiri. Oh. Jadi Koperasi Dana Mandiri niki mensupport OR niki dengan memberikan seniman berupa penghargaan satu logam mulia yang sampun bersertifikat. Suksma banget niki untuk OR-nya. Nggih. Dari KSU Dana Mandiri. Dari KSU Dana Mandiri. Nggih, suksma banget niki. Paiconya tiang tunas. Mudah-mudahan koperasinya selalu lancar, murah rezeki, dan terus bisa mensponsori. Iya. Ya, OR Kucita Dewi, kan gitu ya. OR Kucita Dewi. Nggih. Dan tidak hanya itu, Ji. Jadi Koperasi Dana Mandiri juga memberikan tabungan. Niki secara tidak langsung Aji sudah terdaftar menjadi anggota Koperasi Dana Mandiri dan sudah disupport tabungan sebesar 500.000 rupiah. Suksma. Nggih. Jadi Aji bisa langsung masuk ke aplikasinya di On Time KSU Dana Mandiri, klik, langsung sudah tertera di sana saldo sebesar 500.000 dan Aji bisa nabung di sana. Aji dados nyilih jinah. Oh, berinvestasi juga dados langsung di sana. Kalau nyilih nggih. Oh, itu pasti ya kalau yang seperti itu. Nah, mudah-mudahan bermanfaat. Nggih. Dan buat semeton sareng sami, terima kasih banyak yang sudah nonton OR Kucita Dewi. Mudah-mudahan OR kali ini memberikan kalian motivasi dan juga memberikan kalian inspirasi. Dan jangan lupa kalian tonton video ini sampai akhir. Buat yang belum subscribe channelnya Gus Menir, buruan kalian subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi kasarengin Aji Slamet. Wijil nglungsur mapamit, sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore dumun, salam. Salam hore. Dadah.